facts. Idol John, go ahead. Inlawlawagan ni Dr. Rickson ng Balalio, si Provincial Health Officer, iti Ilocos Norte, asaan nakasla dagiti dati a protocol, ti may patpatungpal no ada dagiti positibo iti COVID-19. Inunana, ano ti dati ket sigod ang maitabon dagiti pumusay, ket itatan, mabalin ang maiwansayag, ket adamet ti panagsakbay, dagiti nakapulapol ken mangisimpay si biktima. Imbatad na kadagiti gundaway, ket nadlawan nga dagiti padangato ti bilang dagiti naspektaran. So dayti datos anaudi, iti bulan na ti Hunyo ket ada iti 20 ket sinem ana i-record. Irintong adamit iti talo pimusay. Tingin tayo nga ro, dito pa set interview tayo kay Kuana. Senior citizens kan digite adada comorbidities na. Kung basta naman yung cases and bakas lang kailangan ba din dati, kung digite upat pa bang pagkadigite pagkasan ba? Oh, dito COVID-19 ket na ikaten nga maibilang iti kategorya ti dangerous infectious disease. So kaya't nasawen haan isunan nga ti kumbaga medyo nadagsen. So kasalang normal isunan nga sakit. Kasalang kadigiti ordinary nga influenza met lang. Digiti ordinaryo nga tangtang kaso. So ti protocol itata no once nga damatay ang kaslaidin nga te within 24 hours ket i-cremate when no maipunpon. Itata mabalin nga lamayan yan pero adalata precaution na para kadigitay embalmer kasi so that timang kaming kadijay natay. And for the isolation, awanin ti isolation. So once nga at the close contact digitay nag-positive, i-monitor lang no adamit simptomas da. Detoy medyo adda pakainaiganan kade di pa nagbakbako na tayo. So dapat nabako na antay kumaamin-amin. Kasi dakil nga tulong dating mag-protectar met lang kada tayo. Tiya paset, tiya panagsarita ni Dr. Rickson Balalio, si Provincial Health Officer di Ilocos Norte. Okay, kikitak dati data nga insend mo Idol Joan adagayam di kiti natnatay aya may sa Tilawag when pidig may sa itipasukin Ilocos Norte. So coined with COVID-19 digitoy at nag-COVID-19 positive da and then natay. Idol Bernard. Sus apo aya. Anyway, again, tekas na ko na akong tatayin. Same with the thought of our Dr. Balalio. Yun lang yung medyo ako doon sa pwede na siyang imansayag ken anantot protocol pay kadigiti mapan makiminatay, something like that. Is it safe na ba yun, Idol Joan? Wala na talagang dapat gawin? Idol Bernard, anay pagagangayin nga basta sakit or flu. Okay. Okay, go ahead, Idol Joan. Provincial Health Officer sa 99.5 Basin Lawag, Idol John, Bikin Tatak.